Nüüd oli rebase onu Jänku onule õieti vihane. Ta kohtas kord hundi onu ning kaebas sellele oma häda. Mul on plaan, kuidas teda kätte saada, ütles hundi onu. Kuidaviisi? Meelitad oma koju. Ei, seda ei saa kuidagi teha. Küll mina teen. Kuidas sa teed? Sa mine koju, heida voodi ja tees nagu oleksid surnud. Mina lähen ja ütlen seda Jänku onule. Ta tuleb sind vaatama ja on sul peos. Rebasonule meeldis see plaan. Ta läks koju ja hundi onu läks Jänku onule ütlema. Koputas seal uksele. Kes on? Küsis Jänku onu. Mina, hundi onu. Tulin sulle ütlema, et rebasonu ära suri. Aga miks sa leinamärki ei kanna? Ma lähen just seda ostma. Ma tulin tema poolt ja mõtlesin, et ütlen sullegi seda uudist. Ja hundi onu läks. Jänku onu sügas kukalt, pidas pikka nõu ja otsustas lõpuks ikkagi vaatama minna. Läks rebase maja juurde, vaatas, kedagi pole näha. Läks siis sisse. Rebase onu lebas liikumatult voodis. Jänku onu pommiseb endamisi. Nähvat on nüüd kõik teised vaese rebase onu hüljanud. Ei tule teist keegi vaatama. Mul on küll tööd kõrini, aga näed, mina tulin siiski. Ma usun, et kui ta veel surnud pole, siis saab ta terveks. Ega ta ometi surnud ei ole. Sest iga surnu, kui teda vaatama tullakse, tõstab käpad üles ja hüüab ohoo. No, muidugi tõstis rebasonu käpad üles ning hüüdis ohoo. Jänku onu aga jooksis minema.